Хакас чирінің пурунғы аалларының кӧбізі чоғыл. Ол туста пістің ӧбекелерібіс улуғ нимес аалҷахтарда чуртаҷаңнар. Кӧбізін пір родтың кізілері алай ба пай, пик чуртапчатхан кізінің ибіре пасха даа родтың кізілері чыылызып, хоных тӧстеҷеңнер. Сағам ол кічіг ааллар хаҷанох чох пол пардылар. Че олардаң сыххан тӧллер ам даа тӧреен чирлерін ундубинчалар. Пӱӱн піс Асхыс чиріндегі Тӧӧ пилтірі аалдаң сыххан кізілернең тоғазып, чох пол парған аал чуртазынаңар, чонынаңар чоохтазарбыс. Пастап Тӧӧ суғ хастада нинҷе кічіг хакас ааллары турған. Ідӧк чох пол парған амды Тӧӧ хыриндағы иң индіре турған аал — Тӧӧ пилтірі. Пис тағдаң инзең, сағам ол от сапчаң чирлерде турған ол аал. Анда чуртаан кізілер саннығ ла халды. Сағам піс Ис пилтірі аалдабыс. Пу аалның чуртағҷызы Гавриил Иосифовичнең Ис суғны кисчебіс. Суғ озаринда чуртапча аның улуғ пиҷезі. Мына пу улуғ нимес истіг тыхтал парған тураҷахта чуртап парча 80 час ас парған ууҷа Евдокия Иосифовна Тюкпеева. Я. Мин Ольга Карачакова, телевидениедең. Харындазыңарды ағылдым сірерге. Ибзер кірзеңӧк, кізі хайиин тартчалар сомнар. Оларнаң кӧрінче, туғаннарының хайдағ парсазын чылин кӧрче Евдокия Иосифовна. Пала-пархалары, киліннері улуғ кізіде удаа аалҷы полчалар, туразын тыхтапчалар, прай нименең полысчалар. Итсе дее пу ох аалда чуртапчатхан очы туңмазы пиҷезін ідӧк тастабинча. Улуғланып парған кізілер постарының паба-іҷезінің сомнарын кӧзітчелер. Мында, пу сомда, Тӧӧ пилтірі аалдағы иреннер. Пабалары Сагалаков Иосиф оларның аразында. Улуғ аал полған ма ол? Улуғ даа полған ол. Хайди колхоз полған анда. Анда где-то 20-ге тура полған, может. Полған полар. Да. Полған полар. Пу сомда Тӧӧ пилтірі аалның чуртағҷылары, оларның кӧбізі Карамчаковтар. Ис пилтірі аалның чуртағҷызы Геннадий Харламович Карамчаковтың паба-іҷезі ол Тӧӧ пилтірі аалда чуртааннар. А хайдаң килгеннер? Таштып районның Шориядаң килгеннер. Анда чуртас хомай полысханда, арса мында чахсы чуртас полар. Читі араслаан чон. Ікі харындас. Кимелі кил. Анаң суғдың ікі саринда, пір саринда, оң саринда, Асхы Карамчаков, сол саринда пістіңнер. Вот анаң Тӧӧ пилтірінде Карамчаковтар чуртапчалар. Улуғ аал полған ма ол? Ну, колхоз полған. А сірер анда чуртирға мағынғазар ба? Че, хайдаң. Прай пеер алдыра кӧзіріліпскеннер. Ниме, колхозтар піріктіріліп. Тӧӧ пилтірі аалның пурунғызынаңар чооғыбысты узаратчабыс. Пеер абамның абазы хайдаң даа килген теен, ичем, анаң Тӧӧ пилтірінде одыр. Суғ кистірін сағып анаң. Ну, может, андартын. Ну, андартын кистірін. А пірдее туғаннарын чоохтабаан теен, ичем. Ичем иди теен. Туғаннарын пірдее чоохтабаан, аннаңар пілбинчебіс. Хайдаң, обычно печінең тіпчелер Сагалаковтар. А піс тың пілбинчебіс. Мындартын ма, пілбинчебіс. Мындартын суғ кискеннер. Чоохтабаан. Иди чоохтаан. Ол апчах. Ікі харындас пиҷенің пабалары Иосиф Сагалаков Илбек Ада чаадаң айланмаан. А анда 41 чылда ох сразу. Похоронна килген. Пір книгада хығырғам. Без вести пропавший пазылых. Пір книгазында таап алғам хығырғанда. Умер от раны пазылых. Хайға инезі. А хайда чыылғаны чоғыл, я? Ол име хайда пасталғандох ол немецтер Москвазар патханҷа, пу сибиряктар, ол сразу пастырғанда. Что чаадаң, име, кірчебіс ол Подмосковье сразу андартын. Чааға сразу мының парып кірген полар немецтерге. И сразу андох. Ӱс письмо пазарға маңнанғанмын. Ӱс письмо пасхан. Музейге пиріскен. Мындағы музейге бе? Школазар. Но ниме пасча ол анда? Анда мин хығырып алчам карандашпаң, апчағыма хығыртырғам Иванға. Карандашпаң кӧмес ле хығырған ол, прай чызыл партыр. Сливаться химический карандаш, ол сливаться пол. Мин аны даже Москвазар пиргем. Андрей Карамчак ӱгренчеткен Тарасяның. Ну, ну. Анаң ниме, может, тем анда пірее ниме ит пирерлер кӧріндіре. Ит полбаан теен ол. Нандыра ағыл пирген. Ну, анаң мин музейге пиріскем. Анда мағат хығырған улуғ ачамны. Егорды ла хайралла тіп пас. Аны запомнила, анда пазылых письмода. Потому что ол ичеме полысчаң кізі кирек. И паза хығыр полбаан ол аны, прай піди чызыл партыр. Карандашпаң пазылых. Треугольник, ну, име. Анаң нинҷе пала аба-чох халып іҷеңер ӧскірген? Пис. Пис пала. Ам сірер ікӧлең халдар, я? Ну, чаа тузын пілче полар, зарар полған полар. Да, о, конечно. 41 чылда ма парысхан? Ну, 41. Сразу. Ну, ай, тоже пілбинчем мин, ну, айда парысхан ол. Ну, меге 5 час полтыр ол. Син ӧмектеп чӧрчең ме, полғабың пас чӧрчең ме, иди. Ну, 2 час, 2 час. Анаң кантуй полча туңмаларыбыс. Харында пір айда халтыр. Ичем ещё Минусинскезер ас хал чӧр, ікі хатап чӧрген ичем. Ікі хатап анда ӱгреткеннер армия солдатха. Абам нимені. Ас хал чӧргеннер. Таң аттығ чӧрген олардаң хайди. Анда, конечно, аттығ, паза транспорт чох, хайдағ полған, аттығ чӧрҷеңнер мының алнында. Чаа тузында ибде халған олған-узах нинҷе ирее кӧргеннер. Иҷеме сидік, конечно, пісті азыраған ада, всякий оттаң, пісті хайдағ ла чиптер, прай нимелер хайнат пирҷең ол, ниме. Ниме, ӱскелеп чӧрҷебіс. Ӱскені аҷам матап турҷаң, анаң меняться, шкураларны сдавать полҷаң. Иҷем ӱскиде чібеҷең. Хайди. Піске мындағ жаровня полҷаң, ағаа толдыра печке кире соғыпсаң. А хыдыртпа, хандыра чіге. Ну, піс тее ханчабыс. Хатығ даа чыл полза, иҷем пірдее чібеен аны. Но зато аны игір кӱлзе аҷам ал чӧр, анда приёмный полҷаң, чарбалар алҷаңнар. Вот аны, но охота азырирға полысхан сірем. Иҷем валенкалар катать полҷаң, ниме. Аны пісті тонандыра. Свитерлер, ещё име, хой тирізінең стен тік пирген. Хысхызына чылығ. Вот андағ всякий киттеннең. Ӱске тирізінең кантуйға тон тік пирген. Ӱске. Парғара, парғара тіҷепс, мындағ хара, хызыл, сохыр андағ. Ӱкерек тон полған. На, ол. Иҷем прай ниме итчең. Тир истеҷең, катанка итчең, ол сапогтар тікчең, прай ниме итчең. Матап палғаҷаң. Піс андағ ла кип-азахтар кискебіс. Хысхызын тасхар сығар тастабызар. Пістер топ парзын. Анаң хахтап, хахтабызар. Пазох. А мының алдында, конечно, андағ полған. Толдыра полҷаң. Ол тӱке полза, мылча даа чоғыл, хайди полар. Чайғызын суға сомҷаң поларбыс. Пиҷемелер, ниме, одыңа пуға мын чӧрҷеңнер. Чох, пуға, ікі пуға. А мин оларға хоп чӧрҷем, хоп парғат. Ол пуғаларның сууры чоон полҷаң ікі. Олар сымыхпаң пуғаны итчең. Анаң ізінде кӧрбин халтырлар. Аралары мындағ ол, суур тура тӱс пар, мының хапар. Сӱртел пар. Ах тыслы чылырах. Ол пуғаларны турғыс полбин. Алдында парып турғызып алтырлар. А анаң мині сығарып. Пуғалар, пуғалар, пуғалар. Одың ачы хоп чӧрҷең. Илидегі тағларға сығып алып, сор чахтығ анда хуруғ одың сырбағалар толдыра ниме толдыра хысхыда. Анаң одырыбысчабыс андартын ырахта. Анаң пірее чирде аңдарлы полза, ол сор чахтығ, позыңдағы кӧртікке кір парчазың. Иди маттап чӧрді. Ну, ирелі, конечно, хатығ чылда чуртаабыс иди. Ну, хысхы чаблахтарға сыхпаҷаң хайди, хуруғ чыллар полҷаң хайди даа, как назло. Анаң чаблахта хач ол хой чӧрчебіс, топырғанча. Аны тілеп чӧрчебіс, я. Школазар парча, чаблах суғ полча, анда пес полҷаң. Обедте анда хойлап алчабыс. Вот иди. Азых ізіҷең ме, чох, чох. Ну, азырап алған иҷем. Так. Андартын. Геннадий Харламовичтің улуғлары ол сидік тусты Тӧӧ пилтірі аалдағы чоннаң хада ирткеннер. Палалар ам памперстіг чӧрчелер. А піс че хазыңда миске ӱс парча, хатығ. Аны унат, унат. Пір ай салғылап салчабыс, пірдее хайтпин. Хайди дее чатчат. И тоғынчазың. Пірееде читірчең полтырлар палалар. Чазынахта парып читір пірее. 50 чылларда колхозтарны піріктіріп, чонны пір чирге чыып сыхханнар, Тӧӧ пилтірі аалдағылар Ис пилтірінде чурт салынғаннар. Туралар пӱдір салғаннар ба сірерге мында? Хайдаң, постарың? Постарыңар? Я. Прай постарының туразы. Анда даа туралар пӱдірбеҷеңнер. Ағас чох. Ағас тоғызына холбаң же анда кисчеңнер прай. Минің пиҷем тоже ағас тоғызына чӧрген, Авра пиҷем. О, тартыпча ахчаң ағастар. Ол иди тартыпча полча. Хайдағ анда материал чох полҷаң. Ана алда туралар, ағасты хурғадып алып итчеңнер. 5 часха итпеҷең. 2-3 чыл чатырып алар, анаң тура итчеңнер. Ам сыхтығ ох прай итіпчелер. Анаң чызап сыхча, я ол. Я, хурғабин чызап, абырах. Іштен обшивать полыбысты, хайдаң хурғап алар. Тастын індік, я. Я. Ол туста Ис пилтірі аалда илееде орыс чоны чуртаан. Кічіг хакас аалынаң кӧскен олғаннар орыс тілін пілбинчеткеннеңер толдыра ӱгредіг ал полбаандырлар. Син хазах тілі пілзең, пір слово даа пілбеҷең. А пілбеҷем, андартын кӧсчең чоо, піс анда ӱгреніп алғабыс. Хайдаң мында килген хазах, детсад, школада, анда ӱгренгебіс. А чаа, анаң сығара килгезін пазох пісті нандыра одыртыпчалар классха. Хазах тілі пілбинчебіс. Пілбинчебіс. Ужас. Просто не. Так. Хотя анда даа 7 частаң ӱгренҷең, что ли, 10 час полған, наверное. Иди полар, меге. Анаң мында піс, но пірдеме пілбеҷепс, а 2 чыл одырғам. Чаа, анаң тастапсам, 15 частығ таярха поларға парысхам. Ну, андағ ӱгрен полбаабыс. Ну, то хазах тілі пілбинчебіс. Анаң мині ещё четвёртый классха перевод азыбысхан. Анда ӱгренгем. Андағын мин анаң пазох пеер килібіскем пу школазар. Анда алты класс ӱгреніп алғам сала-сула. Іди Гаврил Сагалаков орыс тілін ӱгрен полбин, кічігдӧк школаны тастабызып, тоғын сыххан. Тӧӧдегі рудникте, Хабзаста, тимір чолда істенерге киліскен чазы читпин пала. Соонаң хайди полза Ағбан пилтіріндегі трактористтер училищезін тоозып алған. Парыбысхан Тувазар пӱдірігҷі полып тоғынарға, анаң Шарыповода тас салҷаң полып істенген. Шофёрға ӱгреніп алып, армияа парыбысхан. Чиит кізінің істеніс чолын кӧр килзе, аның кӱстенҷік, хол тӱзірбес хылиин сизінчезің. Кӱстенҷік хылии полбаан полза, ӱгредии чох пала нимее чарирҷых ни. Амды пістің алныбыста одырчалар ікі харындас-пиҷе. Ӧӧн кӱстіг чуртас соонда халған. Че нинҷе дее тус иртсе, кічіг тустағы ӧріністер, ойыннар ундудылбинчаттырлар. Ат хылынаң мячик идіп алчабыс анда. Я. Мячик анаң. Урап, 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 урап. Я. Анаң лапта ойнаҷаңмыс. Иҷем прай хада ойнаҷаң, улуғлар даа. А, тӱктеп иди. Я. Анаң прессовать полып парча, я, иди, иди, име. А хайдаң ол мал тӱгін хырыхчаңнар? А ол тӧлепчең. Тырба парчаң, тӧлепчең. А, анда да, я. Нимесін. Ам нихтернің уже толыпчаң, толыпчаң. Андағ мячик идіп алчабыс, ойнап. Мишка ойнаҷаңзар, я? А, ол туста, ол туста хайдағ, конечно. Чазын ойнаҷаң, чачырахты чазын. Чазын ойнаҷаң. Хысхада ол хырзар пар полча, сорҷахпын чыла. Олғаннар анда прай чыылыс полып. Чамдыхтың, наверное, чылҷаң. Ну, андартын чыл. Сор, сор, сор сығарбын. Чылҷаң полтырлар. Сор пірее сығар полҷаң. Ол сабағаның хайда кирек рулет. Анти. Анаң пазох хайди ӱре сығарға. Ой. Анаң чӧртезепс андар. Ӱре. А чё? Тӧбелтіріне кире чылбаппан. Чаа, ол суғ. Мача хазна кире чылчапс, всё. Анда. А, кічігдебіс. Ну, хынығ полған бит. Ну, всё равно, я. Ойнаҷапсың прай. Ис чирінде христиан киртінізіне кӧп улуғ кізі тартынған. Андағ кирек орыс чонынаң хада чуртаан прай хакастар аразында таныхталча. Иҷем пісті матап азырҷаң. Азырын малды образа турғызып алалар. Ряд. Ӱлӱкӱнде Хызыл Усха особенно. Хызыл Усха пазырҷаң полған. Ну, заставлять. Худай сағынҷаңнар мының алнында. Олар мичік тее пілбезе. Мичік пілбеҷең олар, ӱгренмеен, хайдаң мичік пілер. Всё равно пазырҷаңнар. Иҷем хайди паровозта хайдағ даа кірес турҷаң, анда чӧрҷең. А, ну. Ол устастыктың піди таг сарыз. Андар чӧрҷең. Паза писче полза чӧрҷең. Андар хайдар. Мин писче полза пір хатап чӧргем хада. Кем пиҷем апарған, Малиногыс апарған. Анда таң азыра пазырғаннар. Ну, одыр парчалар, анаң тайынан парчалар. Анаң таң алнында пазох пазырчалар, анаң кӱн сыхханҷа инмесчеңнер андартын. Пір хатап чӧргем андар. Писче холда полған ол. Тоже кірес полҷаң ба? Я. Ну, мында паровозта кірес. Кешенің тоғыры сол писче хол. Анаң Худай тӱскен чир тіп чоохтасчаңнар. Иҷем аны. Ну, кистінҷеңнер Худайға, вот, анаң ары. Наңмыр чағбин піди турчатса, пір ӱрекенең полған мындағ чоон образ. Пу чоон полар пӱс. Иҷем аны піди ікі кізі хап, ол тағ ӱстӱнҷе сығарып ал. Анда Худайға пазырҷаңнар. Наңмыр чағбинча, ес. Анаң чабых пирҷең, я. Хайдағ андағ ниме полҷаң полды. Лешканың иҷезінең полған андағ образ. Андағ чоон образ. Аны апарҷаңнар иҷем, аны оңнапчам мин. Ол тағ ӱстӱнҷе сығар парзаңнар, чалғы нимезер, анда пазыҷаң пол. Анаң наңмыр чағҷаң. Чағҷаң ма анаң сурынза? Чағҷаң. Чағҷаң сынап. Вот аны оңнабинчам. Сразу ла чағбинча, конечно, соның ӱчӱн. Тӧӧ Пилтір аалдаң сыххан Карамчаковтар аразында оларның улуғларынаңар пурунғы кип-чоох ам даа ундудылбинча. Хырғай матырның Хал матыр чуртаптырлар. Ікі харындас. Уғаа кӱстіг кізі полтыр. Писті хазыр хыра тартчаттырлар, ікі харындас. Пірсі азых читпин халған там. Арыстыр. Азыхха. А пірсі тынанарға чарыстыр. Ол арада Чыстайғадаң аба киліп, адын чібіс парыстыр, чӱктеп парыстыр. Анаң Хал матыр усхан мал соонҷа сығыбыстыр абаның. Абаны парып тут кил. Анаң хыра тартыстыр. Аба кӱстіг тартча. Писті хазыр тартыстыр. Ам даа чоллары пар. Иди чоохтаҷаң полғаннар. Кӧрзең, сыннаң даа хыра тартханнар дей. Тігі саринда ба? Пу саринда. А, пу саринда, я. Пу сарин читіре тартыс килтір. Аннаңар олар пістің ох родтағы кізілер полтыр. Аба харғап тур оларды. 30 часха читсер, одырт тӱзіңер. 40 часха читсе, хырлаңар. 60 часха, 50 часха читсе, иннеңер, иңдерлеңер. 60 часха читсе, аңдарлаңар. Та азыра чуртағлапчабыс. Андағ-мындағ ниме хомай полбин. Абаны даа позыбыстырлар. Пӱӱнгі кӧзідігде піс сірерні Тӧӧ Пилтір аалдаң сыххан тӧлнең таныстырдыбыс. Чазағ чӧрчебіс. Ері. Піди линия чох. Піди чазағ чӧр. Анда часхыда прай суғ чайыл парҷаң анда. Прямо. Хайди мыны прай суғ. Пичем Тӧӧ Пилтірнің пеер тоғысха чӧрҷең. Ікі хыринда пос, олар чылас кизегі, ӱдік чоғыл, ӱдік, тос ӱдік ноймал, иҷем тік пирҷең. Аннаңар тіпчем, Аграфенчем, ниме, 62 частығ турған ол. Ниме. Иди чӧр, хайди тӧӧ кизіре тее піди ағастар иңзер пиргеннер, моста чілеп тіпчем. Иди чӧрҷең полтырлар, Аграфенчем чоохтаҷаң. Анаң мының кисі, піс аал алтында чуртаабыс анда. Піске кире суғ полҷаң. Ол суғ, прай ол чазы суғ. Ой, аман. Егор аҷаң пеер школа чӧрҷеңнер. Я. Анда артың пап, ол суғларда чӧрҷеңнер. Тӧӧ кизіре хайди ағастар тіпчем, отыс пиргеннер. Ам андағы Тӧӧ Пилтіріндегі чон халбады пірдее. Пу аалдаң хости ідӧк Теренчин, Лаа, Любчин, Чоғархы ааллар полтыр. Аннаң сыххан кізілернең піс ідӧк хынып тоғазып аларҷыхпыс. Улуғларынаң халған чоохтар піске ол чирлердеңер ӧнетін кӧзідіг тимнирге полызарҷыхтар. Сығдырадыңар піске.